É modi minis, mundu sabi, ami n'gosta di da kes putu mural, motivason pa toka gaita. Mesmu si bu ka ten gaita, instala aplikason na móvel bu prende toka gaita. Asi bu ta trena manenti, bu ta ganha bu tuston manenti. Ami n'gosta di da rapazis mural pa ganha si pon di kada dia. Nhos oja li N da un putu konsedju li, ken ka tinha gaita ma instala si aplikason na móvel, e toka si gaita gosi e ta rabenta la. Já já e ta poi si dinherinhu na bolsu. Mundu sabi di preta 100% kotxi po siga. Bu ka ta lenbra di mi, gaxu? Bu ka ta lenbra antis ki N flaba bo mo toka na gaita, gaita na móvel mo inpusível. Bu txiga bu mo bu manda-m nomi, bu fla-m pa N bai na kuza pa N skrebe, na Play Store pa N skrebe akordion mo pa N ba ta trena. Mo inda N fika ta pergunta-u ma si pa N manda-u vídiu, bu fla nau pa N txama-s pa la óras ki N prende más son pa N manda-u. Yo, bu ka ta akredita mo dja N prende más di 20 múzika, pur isu ó N ta faze vídiu es dia li N ta manda-u bu ta publika na internet.